Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Yooko chi wulak sa' ro' li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxjolomi li Dios taayaloq cherix. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xmaa'usilaleb' laj Cananeo. Ut re xtawb'al ru li qatzolb'al chiru li kutan a'in, nakatinb'oq re naq taawil sa' laa Santil Hu Génesis capítulo 15, versículo 16, Levítico 18, 24 toj 30, Deuteronomio 18, 9 toj 14. Re xtawb'al ru li xmaa'usilaleb' eb' laj Cananeo. Ut li hu Deuteronomio na'aatinak chirix li maa'usilal li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios, jo' li xmayejankileb' eb' li ralal xk'ajoleb' chiruheb' eb' li anum malaj lix dioseb', li q'ehink chan, li aatinak rik'ineb' kamenaq malaj maa'us aj musiq'ej, ut chixjunil a'in li taataw ajwi' sa' li capítulo 18 re li hu Deuteronomio. Ke'tawmank esilal chan chaq ru lix yu'ameb' eb' li tenamit a'in najter, li neke'wulak chiruheb' xtz'ilb'al rix li xyu'ameb' eb' li xe'wank chaq najter. Ut chixjunil li esil a'in chirixeb', jo' chanru neke'loq'onink, chanru neke'xb'aanu, k'aru li neke'xb'aanu, nokohe'xtenq'a anaqwan xtawb'al ru li maa'usilal a'an li na'aatinak wi' li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Ut naqak'e reetal naq eb' a'an ke'xq'et chaq naab'aleb' li chaq'rab' li kik'ehe'k chaq reheb' najter. Eb' laj Cananeo neke'xpaab' chaq naq wankeb' dios ixq ut wankeb' dios winq ut neke'wank sa' tz'ejwalej chirib'ileb' rib' ut neke'xk'oxla naq chixjunil a'an tento ajwi' naq te'xb'aanu a'aneb' toj reetal chan naq neke'xb'aanu chixjunil li yib'eetal na'leb' a'in jo' jun loq'onink cho'q reheb' li xyoseb'. Ut jo'kan naq neke'xtaw chaq ruheb' a'an, xb'aan naq li k'aru naxb'aanu li Yos a'an ajwi' li naroyb'eni naq te'xb'aanu li neke'taaqenk re. Ut jo'kan naq ke'xtikib' xb'aanunkil jun chik li maa'usilal, a' li yumb'eetak ut ko'b'eetak, jo' xtz'aqob' li loq'onink li neke'xb'aanu chiru li xyoseb'. Jo' ajwi' li yib'eetal na'leb' li ak xoo'aatinak chaq ajwi' chirix, li xyeechi'inkil li ralal xk'ajoleb' sa' xb'eeneb' li artal xk'atb'aleb' jo' mayej chiru li xyoseb'. Li Santil Hu ink'a' naxk'ulub'a li na'leb' a'in. Li esil li nanawmank chirixeb' eb' laj Cananeo sa' xk'ab'a' li xsik'ok ut li xtawb'aleb' resilal li xyu'ameb' li qas qiitz'in a'in najter. xb'aan li arkeología, neke'xye naq neke'xmayeja li xb'een ralaleb' chiru li xyoseb' ut neke'xk'oxla naq a'an loq'onink. Naab'al reetalil malaj li rela' li xb'aqeleb' eb' li ralal xk'ajoleb' li pitz'inb'ileb' ut xokxokeb' sa'eb' ninqi kuk ut wank reetalil k'aru aj e naq xe'xb'aanu li na'leb' a'in re xloq'oninkil li xyoseb'. Li xsachb'aleb' chi junwaakil eb' laj Cananeo maawa' jun li k'a'uxl li yal kichaalunk raj sa' xch'ool li Qaawa' Yos ut kixye, A'in xchalk sa' inch'ool anaqwan xb'aanunkil. Ink'a'. Li hu Génesis 15:16 na'aatinak chaq chirix naq kixyeechi'i li na'ajej Canaán reheb' li ralal xk'ajol laj Abrahán. B'ar wank chaq laj Abrahán naq kiyeechi'iik li na'ajej a'an cho'q re? Aran ajwi' Canaán. Kaahib' siento chihab' rub'elaj chaq a'in, li Qaawa' Yos kixk'e xhoonaleb' eb' laj Canaán re naq te'xjal raj li xb'aanuhomeb' ut li maa'usilal li neke'xb'aanu. Eb' laj Canaán neke'xnaw chaq ru li Qaawa' Yos, ab'an ink'a' ke'xxuwa ru chi moko ke'xkanab' xb'aanunkil li maa'usilal. Kaahib' siento chihab' chirix a'in, kiwulak xhoonal li xraqb'a aatin li Qaawa' Yos sa' xb'eeneb' eb' laj Canaán. Moko yal ink'a' ta kiwank xhoonaleb' re xjalb'al li xk'a'uxeb'. Jultikaaq ajwi' li kixye lix Rahab, Qab'ihom resil naq kex'elk chaq aran Ejiipt, chanru naq ketoq li Kaqi Palaw ut ke'sach eb' laj Ejiipt sa' xyi li Kaqi Palaw. Sa' jun chik aatin naraj naxye naqanaw ut lix Rahab sa' li hoonal a'an yo chi xtz'aamankil chirix li xyu'am ut li xjunkab'lal. A'ut li xkomon li tenamit moko ke'xxuwa ta ruheb', yookeb' b'an chi xkawresinkil rib'eb' re xk'ulb'aleb' rik'in pleet eb' li xtenamit li Qaawa' Yos. Ke'xb'aanu li tz'i'b'eetal na'leb' chiru li Nimajwal Yos toj reetal naq li Qaawa' Yos ki'oso' li xkuyum rik'ineb' ut kiraqok aatin sa' xb'eeneb'. Naq li Qaawa' Dios kixq'axtesi Kanahán reheb' li ralal xk'ajol laj Israel, kixb'aanu jo' xtz'aqob' li raqok aatin li kixb'aanu sa' xb'eeneb' eb' laj Kanahán. Kixsach ruheb' teep chi poyanam li tik sachso'keb' aj chik sa' li xna'leb'eb', tik ink'a' aj chik neke'xk'e reetal b'ar wank li us sa' xyanq li ink'a' us xb'aan naq junes yib'eetal tz'aqal li yookeb' chi xb'aanunkil chiru li Qaawa' Yos Rik'in li kaib' siento chihab' a'in li naxye li hu Génesis, naxk'ut chiqu jo' nimal li xrahom sa' qab'een, jo' nimal li xkuyum sa' xb'een li poyanam, jo' najtil chik toowanq laa'o, ma toj yooqo ajwi' chi xb'aanunkil li naqanaw naq ink'a' us xtz'ajninkil qib' reetal naq taawulaq ajwi' li xraqb'a aatin li Qaawa' Dios sa' qab'een. Li Qaawa' taxaq chi tenq'anq qe ut qakawresi qib' re naq ink'a' toosache'q jo' naq eb' laj Kanahán najter xe'sache'k, jo' jun xk'utb'al ajwi' chanru naq li Qaawa' Yos tixsaqob'resi li ch'och' ut trisi chi junwaakil reetalil li maa'usilal ut li maak sa' xb'een. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in. Xosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.